Lerotu paja kunali ndithu nkhani ya anyamata azikwanje achinadala kadula ina ndithu ku bwalo la milandu ku Lilongwe kumeneko. Paja makosana amenewa anagwiridwa ndithu masiku angapo apitawo ndi nkhani yawo inalowa ndithu dzulo ku bwalo la milandu. Kuchoka pamenepo leroli ndithu inalowaso ku bwalo la milandu ndi nkhani imeneyo ayipanga ndithu adijane kufikira mmawa. Komano chimene chinachitika nchonena kuti kumeneko ku bwalo la milandu ku Lilongwe makosana amenewa ndithu makakagulu ka anthu amene akuoneka ndithu kuti amachita nawo mchitidwe onyamula ndithu zikwanje amaopsezatu kumeneko amayankhula zambiri kumeneko. Tate tionere zimene amayankhula makosana amenewa kumatoka ndithu tipite ndi nkhani yathu. Chabwino tawamvatu makosana amene akuyankhulira ndithu moopseza kwambiri. Akunena pamenepo kuti zinthu zimezi zikachitika ndithu kumwera kuosati ku chigawo chapakati. Ndi akuyankhula pamenepo kuti ndithu akuti akabloka kanse wa mchinji kandi afuna zikapanga zichani kumeneko. Ndi akunena pamenepo kuti mawa ndithu aonana kumeneko ndikuti mawa kaya kuti akonzeka kandi kuti malo abwera ndi zikwanjeso kumeneko. Komano ambiri ndikutsatira bwino kuti pamene ndithu kumachitika maka ndithu mkhalidwe umenewu pamene anthu apanga ma demonstrations maka ndithu kagulu kameneka kamabwera ndithu anthu ambiri samakhala anthu ochepa. Ndipo tenga ndithu kuti makosana amene agwiridwa kumeneko ndi adala kadula ndi anthu ena ndithu 5 onse okwana anthu 6 ndi amene ndithu akuimbira mlandu umenewu. Komano potenga ndi mene amakhala anthu ambiri ndezi kuthandauza zonena kuti anthu ena aja ndi amene ndithu anabwera kumeneko kuzapaka support kumeneko ndi amene ndithu akuyankhula zimenezi kumazaopseza kumeneko ndi ku khoti 1 paliso ndithu apolisi pamenepo. Ndi akupereka chenjezo kunena zonena kuti mawa ndithu kukhala ndithu zinthu zosakhala bwino kusonyeza kuti kakonzekera ndithu kuti azapange khalidwe limene angapanga nthawi imeneku ndithu chipani cha Malawi Congress Party chimalamula boma. Uthenga umene ukuyenda ndithu kupita ku polisi komanso ndithu ku MDF ndonena kuti mchitidwe umenewu maka ndithu kumeneko ku khoti mawa akuyenda ndithu kuti apite anthu okonzeka bwinobwino makamaka ndithu ku polisi kumeneko atumize ndithu ziphona kumeneko. Ndi cholinga choti ngati makosana amene akabwere ndithu kuti ayambise zinthu zosakhala bwino amene wawa akagwidwe ndi cholinga choti aweruzidwenso. Komabe funso lomwe anthu omwe azifunsa ndilonena kuti kodi makosana amene mphamvu zimene zakuzitenga kuti chifukwa potenga ndithu kuti ulamuliro unasintha panopa ndithu kunabwera ulamuliro wina ulamuliro umene unkapasa mphamvu zimenezi nduja ndithu nduna zake padakali panopa tikupeza kuti ambiri kutsata bwino kuti makosana amene akapanga ndithu zinthu zimenezi akavulaza anthu pa nkhani ya anamiwa aja ndi zina zotero kwa ogwira ntchito mboma aja anazavulazidwa ku area 18. Makosana amene akapanga zimenezi amapita ndithu kalandira kenakake amakalandira ndithu kumanda aku Lilongwe Girls kuja ndi kumene amakapasidwa chakudya kumeneko kulandiranso ndalama zawo kamapasati ma 2,000 kandi ma 10,000. Ndi cheni chimenechi chimafuna ndithu chonsecho kuchikokolola kuyambira amene amapereka zakudya zimenezo osafufuzidwa bwinobwino komanso amene amapereka ndalama zimenezo zomwe ndithu ndi ena mwa akuluakulu achipani chimene chimalamula nthawi imeneyi cha MCP zimene zinali nduna kumeko
makosana amene amene ndithu kuti agwiridwe. Nkutheka kuti anthu amene wawa mphamvu ngati zimezi akuzitenga ndithu kwa anthu ngati amenewo. Ulamuliro wasintha, afunabe ndithu azidula malire, akuyiwalira zoti Malawi ndi mmodzi, mtsogoleriso ndi mmodzi, amene ndi mphamvu kuchoka ku Chitepa mpaka ndithu kukafika ku Nsanje. Nde zinthu zimenezi sakuziwa zona kuti zili ndikuthekera ndithu kuti makosana amenewo atha kukumana ndi zilango, chifukwa achamatereza ku polisi paja kunali IG ena amene aja ndithu anachosedwa, kunabwera ena kupita panepo ndoti ku MDF paja zimene zikamachitika ndithu amakhala ndithu akuonerera. Maka asilikali ankhondo amakhala kuonera ndithu anthu akuvulazidwa, akumenyedwa, akuonerera. Chifukwa chani? Amene amasogolera kumeneko Valentino Phiri aja ndi amene ndithu ankawauza zimenezo kuti aziteteza ndithu anyamata azikwanje. Nawo kwabwera ena akomanda a JAF, nde tikhupe kuti amene asangalolere kuti zinthu ngati zimene zikhale zikuchitika, chifukwa afuna ndithu aonese kuti iwo ali competent, osati ngati mene anali ndithu amene aja Valentino Phiri anali ndithu incompetent, amapanga save chipani cholamula nthawi imene cha Malawi Congress Party. Chinthu china nchonena kuti amene akupanga zimenezi akuyiwalira zonena kuti ziko ndithu kuli technology, kamagwisa ntchito mafoni ena ake ndithu amapanga rekodi kumajambulaso zimene zikuchitika pamenepo. Ndi zosavuta kuti anthu amene apange track ndi kuambwandira, ndi zosavuta chifukwa chonena kuti mene atengera footage imeneyo atha ndithu kuagwira bwinobwino. Nde chimene akuyiwalira nchonena kuti makosana amenewa atha kumatamika kumayankhula ndithu motumba pamenepo chifukwa kuti alipo chigulu, komano ikafika nthawi inoti agwira munthu mmodzi ndi pamene umazindikira zonena kuti zinthu zimene machita zija ndi chibwana, chifukwa chonena kuti anthu amene wakuti mwaone ndi akuluakulu, ndi azibamo ndithu akuluakulu onena kuti ali ndi ma responsibility. Nde china chake ndithu chikawachitikira kuagwira amene wakungwapasa zaka zina zake nali kundende, zikapezeka zonena kuti mafamilies awo ndi kuti ali pamavuto. Nde olede anthu amenewa ndoti ali ndi milandu kale yonena kuti amakhala kuvulaza anthu, nde akumabweranso ndithu kumapalamulanso milandu ina. Nde zinthu zimenezi makamaka ndithu nthambi za polisi komanso MDF akuyenera ndithu kuti muzione bwinobwino anthu amene osalekerera asakhale ndi mphamvu kwambiri kumaposa ndithu asogolere, chifukwa akutengera mphamvu zimene ali nazo kalekale zimene ankapasidwa ndi chipani cholamula nthawi imene cha Malawi Congress Party. Mphamvu zimenezo zikuyenera zoti alandidwe anthu amene wawa, chifukwa apasidwa discipline ndi kuti wina aliyense aziziwa zonoti tikapanga zinthu zopusa zotsatira zake ndithu chimakhala chilango. Nde makosana amene ngati akupanga zimenezi zoti chipani chawo chimene ndithu amachitumikira chinacho kamboma, ndi nanga chinakhala zona kuti chimapitirizabe kulamula boma, ndeti dziko linakafika makali pati, dziko ndithu linakafika posakhala bwino. Komabe nkhani ndimeneyo ndithu kuti ma departments amenewa a zitetezo akuyenera ndithu kuti mawa akonzekere ndithu makosana amenewa, akuoneka ndithu kuti akonzekera kuti azapange chipongwe china chake mawa limene pamene milandu ya makosana amenewa inadala kadula ikukalowanso ku bwalo la milandu. Paja kulowa kwa milandu kumene kumawa ndi kuti afuna akapange plea, akaone zonena kuti akavomera kapena akakana kuti anavulaza a Sylvester Namiwa pa nthawi imene ndithu amapanga zionesero. Nkutheka tomwe ndi maganizo pa nkhani imeneyi pamene tikunena zona kuti ku bwalo la milandu kumene kunapita ndithu adala kadula ndi kagulu kawo aja makhuzidwa ndi milandu yokhuzana ndi kuvulazidwa kwa a Sylvester Namiwa pa nthawi imene amapanga zionesero. Kunabweranso kagulu ka anyamata azikwanje kamene kamayankhula moopseza ponena zona kuti mawa ndithu akonzekere kukhala kuchitika zinthu zosakhala bwino. Ngati maganizo amene alipo mutha kutifotokozera comment section, koma tikamapereka tikumbukirenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Saiwalire panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18, ndicho ngoti nkhani zambiri zikamachitika ndithu kufikani kwake kuzikhala ndithu kosavuta.